Haˍleˍluˍyaˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi kaꞈ, teˇ pawˆ awˬ g'aˇ g'a k'awꞈ piˇ daꞈ ve G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi taw chi naˉ haꞈ shaˉ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve, a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve htaꞈ kaꞈ leˇ chehˇ ve lawˬ le. Chaw yaˇ chi G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve lawˬ le. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ceh haiˬ leh hk'aˬ hk'e te chaꞈ chiˇ leh venˇbaˆ hk'aˬ hk'e ceh iˍ chehˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha yawˇ geh k'awꞈ la k'o, ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ yawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˬ ve lawˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ lehˬ G'uiˬsha maˇ haꞈ k'aˉ laˇ k'o lehˬ, ngaˬ loꞈ joˇ teˇ nyi htaˇ ngaˬ lehˬ suh-oˬ le. Chaw maˇ hpehꞈ-oˬ le. Ngaˬ loꞈ joˇ ve ngaˬ k'awꞈ peˍ k'awꞈ taˍ g'awˇ chi hteh ve yoˬ le. K'awꞈ taˍ g'awˇ lonˉ chi hteh ve yoˬ le. K'awꞈ taˍ g'awˇ chi hteh ve htaꞈ pa taw, mawˉ kaꞈ ngaˬ htaꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Ngaˬ yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Ngaˬ yaˇ teˇ g'aˇ, ngaˬ ve yehˬ k'a teˇ g'aˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Yawˇ hui lehˬ ngaˬ htaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ laˇ, ngaˬ dawˇ haꞈ ve k'awˆ ve, yawˇ hui lehˬ g'aˇ hteꞈ hawˬ chehˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha chi chaw yaˇ oˇ hk'e ceh k'oˆ laˇ chehˇ kaꞈ, G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ chehˇ ve lawˬ le. G'uiˬsha maˇ heˆ k'o lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ k'o ponˬ maˇ g'a le. Oˇ teˇ nyi G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ ga laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ a shaꞈ g'a teꞈ leh, yaꞈ nyi chi hk'e te leh awˬ g'aˇ g'a k'awꞈ piˇ daꞈ ve chi lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o dawˇ jaw ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ yaꞈ k'aw juˇ maˇ gaˬ leh, yaꞈ k'aw kaꞈ juˇ maˇ gaˬ, mi g'aꞈ mi maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, ngaˬ chi bon lawˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a loˍ cawˇ k'o, yaˇ miˇ htaꞈ yaꞈ k'aw teˇ pawˆ k'awꞈ juˇ tcuh laˇ-oˆ k'oˆ leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Hk'e kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ laˇ le. Oˇ saˍ laꞈ teˇ g'uiˬ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ teˇ g'uiˬ geh bon lawˬ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ laˇ le. Ngaˬ nyi ma hk'aw k'o yonˍ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ, chaw naˬ chaw gawˬ htaꞈ kaꞈ gu na-e g'a ve, awˬ to teˇ to suh ve htaꞈ kaꞈ gu na-e g'a ve tehꞈ ngaˬ yonˍ chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ laˇ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ lehˬ dawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ htaꞈ maˇ haꞈ-oˬ lawˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ htaꞈ chiˇ baˬ laˇ-oˬ lawˬ. Ngaˬ venˇbaˆ iˍ jaˇ leh G'uiˬsha nyi maˇ hpehꞈ ve lawˬ dawˇ ve yoˬ. Maˇ heˆ lawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha chi awˬ ngaˬ hui dawˇ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceˬ, ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve awˬ ceˬ htaꞈ yawˇ maˇ ga laˇ lawˬ le. Yawˇ ga laˇ ve chi ngaˬ hui maˇ dawˇ maˇ gaˇ, teꞈ chiˉ maˇ dawˇ g'a keˬ, maˇ dawˇ pawˍ keˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ga laˇ chehˇ ve lawˬ le. G'uiˬsha ga laˇ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ ponˬ laˬ htaˇ liꞈ teˇ mehˉ kaꞈ maˇ shiˍ le. Liꞈ hkawˇ teˇ peu-eˬ kaꞈ ka maˇ g'a ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ chi teˇ hk'e G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ yaꞈ k'aw gu laˇ ve lawˬ le. G'uiˬsha ve bon aꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. G'uiˬsha yawˇ ngaˬ htaꞈ chi hk'e te leh yaꞈ k'aw juˇ maˇ gaˬ leh kuꞈ hkuˇ awˬ lo chi hk'e te zuhꞈ leh, hk'e te leh yawˇ ve cuˇ yiˍ maˇ yiˍ yaˇ miˇ htaꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ le. Liꞈ hpu teˇ g'uiˬ kaꞈ a ciˉ ciˉ g'aw g'a la ve yoˬ le. Liꞈ mehˆ teˇ g'uiˬ kaꞈ a ciˉ ciˉ shiˍ la ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha k'oˆ ve, yawˇ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ loˬ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Yawˇ ga laˇ ve, yawˇ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ lawn awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ hk'aˬ hk'e maˍ piˇ loˬ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui geh hk'awꞈ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ le. Ngaˬ hui venˇbaˆ hk'aˬ hk'e ceh iˍ leh hk'aˬ hk'e ceh chaꞈ chiˆ chehˇ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ hui awˬ pon laꞈ k'a hk'oˆ lo hk'aˬ suh laˇ peuˬ le. Yawˇ ngaˬ hui chaꞈ chiˆ chehˇ ve htaꞈ yawˇ ve awˬ suhˍ yuˬ leh ngaˬ hui htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ keh laˇ peuˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui lehˬ, haiˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, chaw luˬ paˍ chaw luˬ ma hpehꞈ chehˇ ve htawˇ, chi teˇ hk'e lehˬ, chaw daꞈ chaw ja hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ laiˉ hkuˇ kaꞈ maˇ taˆ la mvuh jaˇ-oˬ leh, tawˇ yaw tuˬ kaꞈ haˍ jaˇ ve yoˬ le. Chi hpaw teh a laˇ k'o, tawˇ yaw tuˬ kaꞈ leˇ k'ai peuˬ ve yoˬ le. Chi hpaw a laˇ leh, te leh hk'e kaꞈ kuˇ yaꞈ kiˬ cawˬ kaꞈ venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ sheˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ pawˆ awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ, awˬ g'uˇ suhˍ teˇ pawˆ te shawˉ chehˇ ve yoˬ le. Te shawˉ chehˇ ve htaꞈ pa taw venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ sheˍ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ Liꞈ hpu awˬ taw teˇ taw g'aw leh awˬ g'aˇ chi shaiˉ piˇ gaˇ ve yoˬ le. Liꞈ hpu awˬ taw chi lehˬ, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˆ uiˍ ve 4 maˬ, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˆ uiˍ ve 4 maˬ, ka naˆ ehˉ 16 awˬ hk'aw lo yoˬ le. Ka naˆ ehˉ 16 awˬ hk'aw lo yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yaꞈ la ve teˇ yanˇ, tawˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hkawˇ bawˬ chaweh kuˬ tuˬ yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ iꞈ teˇ g'aˇ ve awˬ hkawˇ leh G'uiˬsha ve behˬ hehˍ ma miˆ ve awˬ hkawˇ htawˇ bawˬ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˉ lawˉ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ k'oˆ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ k'ai leh, laꞈ ka hkuˇ lo hk'aˬ suh laˇ peuˬ. Ngaˬ hui te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te biˇ laˇ peuˬ tehꞈ, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo yonˍ leh haꞈ yuˬ ve k'o, ngaˬ hui lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon, ngaˬ hui ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ naˬ kiˬ hk'aw kiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ k'ai leh, laꞈ ka hkuˇ lo hk'aˬ suh taˉ leh, shehˆ nyi tuˍ hpfuh hk'aw lo zuhꞈ taˉ leh k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve lehˬ, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ yawˇ suh peuˬ taˉ leh tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo k'awꞈ teꞈ tu la ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ suh peuˬ ve htawˇ tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ yawˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkawˇ bawˬ chaweh kuˬ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ iˍ ve teˇ g'aˇ ve awˬ hkawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve behˬ hehˍ ma miˆ ve awˬ hkawˇ kaꞈ bawˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ, yawˇ chaw yaˇ hpehꞈ leh chaw yaˇ kaꞈ teˇ ha pe che hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha kaꞈ teˇ ha pe che hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha kaꞈ teˇ ha pe che hpehꞈ ve yoˬ le. K'oˆ gaˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo hk'aˬ suh leh, tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo shehˆ nyi zuhꞈ taˉ leh, k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ geh 40 nyi chehˇ aˉ leh, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ piˇ taˉ leh, chaw 500 g'aˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo mvuhˇ naw ma hk'oˆ taˆ k'oꞈ e ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ maˇ suh mehˍ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yaꞈ nyi, aˉ nyi yaꞈ nyi hk'a gaˬ awˬ tcuhˉ tcuhˉ teꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ ngaˬ chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi lehˬ, yawˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ k'oꞈ e ve, aˬ hk'e le taˆ k'oꞈ e ve maˇ heˆ lawˬ le. Yawˇ ngaˬ hui, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chehˇ kiˬ ca gu taˉ leh k'awꞈ yaꞈ la tuˬ yoˬ ce le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ k'oꞈ e leh, ngaˬ hui chehˇ kiˬ ca gu taˉ peuˬ k'o, yawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ yoˬ ce. Yawˇ k'awꞈ yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nuˇ mawˇ hpeꞈ lo, mvuhˬ cawˬ kuiˬ lo chehˇ taˍ leh awˬ hkawˇ bawˬ chaweh kuˬ tuˬ yoˬ ce. Oˇ htaˇ, behˬ hehˍ ma hkawˇ kaꞈ bawˬ tuˬ yoˬ ce. Oˇ htaˇ, chaw suh taˍ ve tuˍ hpfuh hk'aw lo chehˇ taˍ ve, tuˍ hpfuh hk'aw lo tuꞈ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ, hk'a peu-eˬ oˇ teˇ nyi k'o shaw k'awꞈ te tu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'uiˬ lehˬ hk'a peu-eˬ k'awꞈ te tu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, mehˆ teˇ miˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ awˬ hoꞈ awˬ ha pa tuˬ yoˬ ceˇ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ cawˬ le le. Ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ lehˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ G'uiˬsha maˇ hpehꞈ k'o, yawˇ suh leh k'awꞈ teꞈ tuˬ maˇ gaˬ le. Awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha lehˬ le, suh k'oˆ lehˬ suh peuˬ ve yoˬ le. Suh k'oˆ lehˬ yawˇ hui ve yaꞈ k'aw lehˬ, suh yawˇ hui ve awˬ to kaꞈ suh k'o, yawˇ hui ve co ha kaꞈ suh tuˬ yoˬ le. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui ve G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ naˆ hoꞈ gu taˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ngaˬ hui chehˇ kuiˬ hk'a dehꞈ gu taˉ leh ngaˬ hui htaꞈ ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, teˇ g'aˇ le le Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ loˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui awˬ yanˇ cawˬ chehˇ sheˍ htaˇ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ sheˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ loˬ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Teˇ nyi k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ kuˬ hk'awꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, teˇ nyi k'o lehˬ, awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui lehˬ behˬ hehˍ ma hkawˇ ceh tiˉ g'a kaˇ taˉ tuˬ yoˬ le. Yawˇ hui Yeˍsuˆ geh k'ai maˇ gaˬ le. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ maˇ shiˍ k'ai laˇ le. Yeˍsuˆ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ ceh tiˉ, Yeˍsuˆ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ ceh tiˉ Yeˍsuˆ shiˍ k'ai laˇ tuˬ yoˬ le. Yeˍsuˆ shiˍ k'oꞈ e laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ ngaˬ awˬ g'aˇ chi hk'e ceh piˇ laˇ ve yoˬ le. Te leh ngaˬ aˉ nyi hkawꞈ le, aˉ nyi hkawꞈ nuˇ awˬ ciˉ haˉ awˬ hk'aw hk'oˆ ngaˬ nyi paˍ geh teˇ hkawꞈ hpaˆ ca k'awꞈ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ nuˇ awˬ ca k'awꞈ chehˇ htaˇ, ha pa awˇ maˬ htaˇ le, hawˬ jaˇ chiˆ jaˇ htaˇ yoˬ le. Ha pa awˇ maˬ htaˇ, a laˬ 20 nyi, ha pa 20 nyi htaˇ hehˉ le. Oˇ hk'e htaˇ hehˉ awˬ nyi tiˉ k'o tawˇ maˇ g'a leh, ha pa lehˬ ha pa awˇ maˬ hk'aw yoˬ. Ngaˬ ve awˬ to, ngaˬ yaꞈ maˆ teˇ maˬ mawˬ ve yoˬ le, yaꞈ maˆ hk'e le ve yoˬ le. Awˬ tehˬ tehˬ kaꞈ k'oˆ loˬ le, yaꞈ maˆ kaꞈ k'oˆ loˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ chi zuhꞈ chehˇ ve yoˬ le. Oˇ teˇ haˉ zuhꞈ chehˇ ve, zuhꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ ve awˬ to chi tawˆ e ve yoˬ le. Taˇ hkiˇ hawˉ lo ngaˬ ve awˬ to chi tawˆ e ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ to chi tawˆ e ve chi ngaˬ chi maˇ hpiˆ ka lawˬ le. Yaꞈ k'aw juˇ gaˬ chehˇ lawˬ le. Awˬ ha hk'aw k'o, yaꞈ k'aw hk'a dehꞈ toˇ, yaꞈ k'aw hk'a dehꞈ toˇ gaˬ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh ngaˬ chi tu leh huˉ a leh oˇ ngaˬ ve lonˉ hkui aꞈ yuˬ tiꞈ leh nyi ve yoˬ le. Ngaˬ zuhꞈ ve ngaˬ ve awˬ to aꞈ nyi ve yoˬ le. Hk'e te ve ngaˬ ve awˬ to chi uˉ geh kuˉ zuhꞈ tuˬ, oˇ ve kuˉ a leh k'awꞈ te leh, oˇ g'oˍ paˍ hpawˇ hpfuhˆ piˇ leh zuhꞈ chehˇ lawˬ le. Oˇ hk'e te leh ngaˬ ve awˬ to ngaˬ hk'a dehꞈ nyi a leh, ngaˬ chi tawˆ k'ai ve yoˬ le. Tawˆ k'ai ve chi yehˬ miˉ huˉ a ve kaꞈ, yehˬ miˉ kaꞈ maˇ hpu hpaw kaꞈ, yehˬ miˉ hk'aw kaꞈ tawˆ e gaˬ lawˬ le. Hk'e te leh ngaˬ chi yehˬ miˉ teˇ maˬ nyiˇ maˬ kaꞈ tawˆ e gaˬ leh, mvuhˇ ngaˬ nyi paˍ g'aˆ hk'awˆ te a ve yoˬ le. Ngaˬ nyi paˍ g'aˆ hk'awˆ teˇ maˬ, g'aˆ hk'awˆ ehˉ teˇ maˬ te a ve yoˬ. Oˇ ve awˬ paˇ awˬ yehˬ hkiˉ dawˇ teˇ maˬ cawˬ a ve yoˬ le. Oˇ ve awˬ paˇ awˬ huˉ chehˇ a meh, ngaˬ nyi paˍ chi tawˆ la ve yoˬ le. Yawˇ aˉ poꞈ maˇ deh deh te leh tawˆ la ve yoˬ. Oˇ hk'e te leh tawˆ la leh, yawˇ haˍ htaw k'o haˍ hpaˇ laˆ, oˇ naˬ hkehꞈ hk'e ceh, naˬ hkehꞈ hk'e suh te ve haˍ htaw oˇ hk'e ve beꞈ leh tawˆ la ve yoˬ le. Laꞈ sheh hkuˇ laꞈ choˬ laꞈ sheh hkuˇ awˬ k'o, aˉ poꞈ ve kaˇ kuˉ a leh chi hk'e te leh chiˇ leh tawˆ la ve yoˬ le. Hk'e te leh ngaˬ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ nyi paˍ-oˬ, yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ hk'aw k'ai le k'oˆ piˇ leh, yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ mvuhˇ awˬ ti mi ca nyi leh iˉ kaˆ ca hehˉ shaˍ k'oˆ a leh mvuhˇ yaꞈ e ve yoˬ le. Mvuhˇ yaꞈ e ve leh hk'e te ngaˬ chi, oˇ yehˬ hkuiˉ dawˇ paˇ huˉ a leh, Ngaˬ nyi paˍ yehˬ chi awˬ bon yehˬ hawˉ te leh, ngaˬ chi mawˇ hpiˇ awˬ chiˇ nyi gaˇ jaˇ leh, mawˇ hpiˇ awˬ k'awꞈ chiˇ nyi ve yoˬ le. Hk'e te ve awˬ, nuˇ awˬ bon yehˬ hk'oˆ awˬ laꞈ ka ha k'oˆ leh hpuˉ ehˍ awˬ g'euˆ baˉ ehˍ te leh, yaꞈ la ve g'a mawˬ ve yoˬ le. Laꞈ ka ha oˇ ve nyi chehˇ meh, a lo chaw awˬ moˍ lonˉ k'oˆ leh, ponˬ yaꞈ la ve yoˬ le. Aˉ puˍ ve kaˇ k'oˍ hpuˉ ehˍ tawˍ laꞈ k'uˉ, tawˍ laꞈ k'uˉ kaꞈ hpuˉ ehˍ hk'a shuˍ ehˍ yoˬ le. Oˉ k'oˍ htaꞈ maˇ nyi k'o hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ maˇ shiˍ le. Oˉ k'oˍ htaꞈ nyi htaˇ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ htaꞈ shiˍ ve yoˬ le. Tawˍ laꞈ k'uˉ kaꞈ hpuˉ ehˍ k'ai ve yoˬ le. Aˉ puˍ ve kaˇ kaꞈ hpuˉ ehˍ hk'a shuˍ ehˍ te leh ponˬ yaꞈ la ve yoˬ le. Oˇ hk'e te ngaˬ chi awˬ moˍ oˇ ve chaw awˬ moˍ lonˉ ve nyi chehˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te ve oˇ ve ponˬ yaꞈ la leh awˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ k'oˆ leh nyiˇ g'aˇ mawˬ laˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ k'oˆ leh nyiˇ g'aˇ mawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ k'o, oˇ ha pa liꞈ hk'aw hk'a shuˍ shuˍ ve yoˬ le. Aˉ puˍ awˬ hk'aw ve nyiˉ ehˍ te leh deh a ve, te leh laꞈ kaˉ ha chaw ha ve k'o, awˬ hpa nawˉ ehˍ ve ha ve yoˬ le. Oˇ hk'e te leh teˇ g'aˇ k'o, hpuˉ ehˍ k'ai ve yoˬ le. Oˇ teˇ g'aˇ k'o, hk'e te leh ngaˬ chi Yeˍsuˆ a ma leh laꞈ sheh nyiˇ paˉ chiˇ a leh, ngaˬ kaꞈ k'ai a k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ kuˬ ve yoˬ le. Ngaˬ kaꞈ a ciˉ k'ai tcuh laˇ, ngaˬ kaꞈ a ciˉ k'ai tcuh laˇ k'oˆ leh ngaˬ chi g'aˇ hteꞈ kuˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve, oˇ aˉ puˍ nyiˉ ehˍ paˇ awˬ chaw teˇ g'aˇ huˉ a ve oˇ ve ngaˬ paˉ hpawˇ peꞈ laˇ leh k'oˆ laˇ ve le. Yaˇ miˇ-oˬ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ awˬ meh Peˍtruˆ meh ve mehˍ k'oˆ laˇ ve le. Nawˬ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ k'oˆ a leh oˇ paˉ hpawˇ peꞈ ve yoˬ le. Hk'e kaꞈ ngaˬ chi maˇ na k'oˆ ma le, g'aˇ hteꞈ kuˬ ve k'ai gaˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw g'aˇ hteꞈ kuˬ ve, ngaˬ kaꞈ a ciˉ k'ai tcuh laˇ-oˬ, ngaˬ kaꞈ k'ai gaˇ jaˇ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ kuˬ ve yoˬ. Hk'e kaꞈ ngaˬ g'aˇ hteꞈ kuˬ leh oˇ hk'e te leh oˇ aˉ puˍ hpfuhˇ ehˍ geh teˇ g'aˇ geh ve, teˇ g'aˇ huˉ a ve oˇ ve teˇ g'aˇ k'awꞈ hpawˇ peꞈ laˇ ve yoˬ le. Oˇ ve hpawˇ peꞈ laˇ leh ngaˬ nyi a leh k'oˆ ve, Yaˇ miˇ-oˬ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ ve awˬ meh lehˬ Yoˇhanˬ meh ve yoˬ k'oˆ laˇ ve, nawˬ liꞈ hkawˇ bvuhꞈ leh, liꞈ hkawˇ te leh feˆ hk'aw lo k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Nawˬ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ lehˬ chi ve yoˬ k'oˆ a leh, yaꞈ e ve yoˬ le. Mvuhˇ mehˆ co hkuˇ hk'a lehˬ mvuhˇ yaꞈ e ve a loˉ nyi ma haꞈ jaˇ le. Hk'e te ngaˬ chi g'aˇ hteꞈ kuˬ ve yoˬ le. Oˇ hk'e k'oˆ a leh yaꞈ e ve leh hk'e te teˇ hkui kaꞈ leh ngaˬ nyi paˍ k'awꞈ laˇ chehˇ lawˬ le. Hk'e te ngaˬ nyi paˍ na nyi piˇ ve, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ a shehˍ htaˇ mawˇ hpiꞈ chiˇ nyi a laˇ k'oˆ piˇ leh, yawˇ k'oˆ ve, Chiˇ nyi ve yoˬ k'oˆ laˇ ve le. A maˇ mawˬ le k'oˆ laˇ ve, a maˇ mawˬ le k'oˆ piˇ ve le ngaˬ. Hk'e te yawˇ k'oˆ ve, Laꞈ ka ha mawˬ k'oˆ laˇ ve yoˬ le yawˇ kaꞈ. Hk'e te ngaˬ chi k'awꞈ na nyi piˇ ve, A maˇ maˇ mawˬ le k'oˆ piˇ leh, Laꞈ ka ha ceh mawˬ ve ngaˬ iˉ kaˆ hehˉ chehˇ leh, aˉ poꞈ ve kaˇ tsuhˇ chehˇ leh maˇ g'a chiˇ nyi. Laꞈ ka ha ceh g'a mawˬ ve k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e k'oˆ leh meh ngaˬ meh awˬ to chiˇ ehˍ nawˇ la ve yoˬ le. Ngaˬ chiˇ ehˍ nawˇ la ve ngaˬ k'awꞈ nyi ve, a sheh htaˇ ngaˬ nyi aˉ ve hk'a shuˍ shuˍ k'awꞈ ehˍ te leh, uˉ geh aꞈ k'uˉ a leh choˬ g'uˬ pa paˉ hpfuhˇ peꞈ a leh zuhꞈ chehˇ lawˬ le. Ngaˬ nawˇ la ve ngaˬ ve awˬ to hpiˇ ka chehˇ ve lawˬ le. Hpiˇ ka leh zuhꞈ chehˇ ve lawˬ le. Hk'e te leh ngaˬ chi yaꞈ leh dawˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha meh, ngaˬ chaw nuˇ teˇ hpaˍ meh ngaˬ liꞈ hkawˇ te k'oˆ ve ngaˬ meh liꞈ hkawˇ kaꞈ te maˇ puiˉ. Liꞈ hkawˇ te kaꞈ, liꞈ hkawˇ bawˬ leh liꞈ hkawˇ ka kaꞈ, k'awꞈ hkawˇ kaꞈ maˇ daꞈ. Chaw mawˇ kaꞈ mawˇ la-oˬ dawˇ ve le. Mawˇ kaꞈ mawˇ la-oˬ, k'awꞈ hkawˇ kaꞈ maˇ daꞈ. Awˬ shehˍ ma kaꞈ chi hk'e te hpiˇ ka ve awˬ zuhꞈ leh liꞈ hkawˇ ka ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ na laˇ hehˉ. Maˇ te-o, liꞈ hkawˇ maˇ te-o dawˇ ve yoˬ le g'a. Oˇ hk'e dawˇ ve yoˬ. Ngaˬ oˇ ve feˆ oˇ ve โทรศัพท์ shaˉ yaˇ ciˉ g'a laˇ k'o, oˇ ve peˇ htuˇ hk'aw ve shu saˍ laˍ teˇ hpaˍ bon hkawˇ ma ve oˇ ve teˇ g'uiˬ ba hteˇ a leh oˇ ve nyi chehˇ ve yoˬ le. Oˇ ve loꞈ keu a leh oˇ ve nyi chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve na chehˇ ve yoˬ. Bon hkawˇ na chehˇ ve yoˬ. Saˍ laˍ teˇ hpaˍ bon hkawˇ maˍ ve k'o, teˇ g'aˇ le le bon hkawˇ maˍ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ gaˇ k'o, Liꞈ hpu g'awˆ k'oˆ laˇ ve le. G'uiˬsha ve awˬ lawn shiˍ gaˇ k'o, G'uiˬsha ve awˬ lawn shiˍ gaˇ k'o, Liꞈ hpu g'awˆ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'oˆ leh shu bon maˍ ve htaꞈ ngaˬ g'a kaˇ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e te chi htaꞈ pa taw ngaˬ kaꞈ dawˇ ve yoˬ. Ngaˬ kaꞈ Liꞈ hpu g'aw ve yoˬ dawˇ ve le. Ngaˬ kaꞈ Liꞈ hpu g'aw ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ ngaˬ liꞈ hkawˇ maˇ te-o. Ngaˬ liꞈ hkawˇ te kaꞈ shu na laˇ paˍ maˇ cawˬ. Ngaˬ shu hk'e le k'awꞈ hk'aw kaꞈ maˇ daꞈ. Shu hk'e le miˇ aꞈ leh ka kaꞈ ka maˇ g'a, huˉ aꞈ leh ka kaꞈ ka maˇ g'a, zuhꞈ aꞈ leh ka ve shu kaꞈ maˇ na laˇ gaˇ-oˬ hehˉ dawˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e dawˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, ngaˬ chi oˇ hk'e dawˇ leh, oˇ hk'e dawˇ aˉ leh ngaˬ chi tu-e ve yoˬ le. Mvuhˇ pawˆ la leh tu la leh, tu la leh, aˉ kaꞈ yehˬ hk'aw loꞈ-e, aˉ kaꞈ yehˬ hk'aw k'ai aˉ leh, oˇ hk'e te aˉ leh, Luˉ hkui hk'aw mi leh mvuhˇ, ngaˬ nyi ma awˬ te caˇ yehˬ, ngaˬ nyi paˍ miˇ ma awˬ chiˇ te chehˇ kuiˬ awˬ k'ai ve yoˬ le. Mvuhˇ ngaˬ nyi ma, ngaˬ nyi paˍ miˇ ma awˬ chiˇ te caˇ kuiˬ awˬ ngaˬ k'ai ve. Ngaˬ nyi paˍ miˇ ma leh ngaˬ viˉ paˍ mvuhˇ awˬ hawˉ teˇ hkaˆ chehˇ ve kaꞈ ca guiˇ la chehˇ leh, yawˇ oˇ teˇ haˉ oˇ ca oˇ zuhꞈ chehˇ leh, oˇ yawˇ hui nehˬ, ngaˬ nyi ma, ngaˬ nyi ma k'o awˬ chiˇ te chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ viˉ paˍ k'o oˇ hk'aˬ chi pehꞈ miˬ aꞈ laˇ ve yoˬ le. Hk'e te ngaˬ chi na nyi piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui maˬ, aˬ miˍ haˉ ngaˬ kuˬ ve nawˬ hui maˇ kaˇ leh a k'oˆ piˇ k'o le. Hk'e te ngaˬ nyi ma chi awˬ maˇ kaˇ k'oˆ laˇ le. Ngaˬ nyi paˍ miˇ ma chi awˬ maˇ kaˇ. Maˇ kaˇ ne, yehˬ miˉ nyiˇ htaiˍ hoˆ aꞈ ve awˬ k'oˆ te le. Nawˬ ngaˬ hawˇ ve yehˬ miˉ kaꞈ hoˆ aꞈ leh, mawˇ yehˬ miˉ lonˉ kaꞈ hoˆ aꞈ leh, maˇ kaˇ ne k'oˆ ve yoˬ le. Maˇ kaˇ k'oˆ laˇ ve hk'e te maˇ kaˇ le k'oˆ piˇ ve, ngaˬ awˬ nuˉ aˉ hk'aw maˇ kuˬ, ngaˬ tawˆ la leh chaw g'aˆ hkawˇ yehˬ paˇ awˬ hoˉ aꞈ leh kuˬ ve vaˬ k'oˆ piˇ ve, ngaˬ kuˬ ve yoˬ. Ngaˬ kuˬ ve nawˬ hui kaˇ cawˇ ma k'oˆ piˇ ve le, maˇ kaˇ k'oˆ laˇ ve le. Oˇ hk'e te leh ngaˬ chi oˇ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh, ngaˬ chi Liꞈ hpu g'aw, Liꞈ hpu hpeuꞈ leh g'aw chehˇ ve yoˬ le. Teˇ shiˉ kaꞈ hk'aw lo Liꞈ hpu hpeuꞈ leh g'aw chehˇ ve, awˬ hkiˉ peꞈ ve liꞈ, awˬ hkiˉ peꞈ taˍ g'aw leh, ka naˉ eˍ ve 25 maˬ hk'e ceh g'aw gaˬ ve yoˬ le. Oˇ hk'e ceh g'aw gaˬ leh, oˇ teˇ haˉ meh a laꞈ hk'awꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ haˉ ma le. Oˇ teˇ haˉ yaꞈ nyi hk'e k'o meh cawˇ ca guiˇ la ve le, meh cawˇ ca guiˇ la leh, piˉ htaw chi leh oˇ g'oˍ pa hpawˇ, g'oˍ pa paˇ awˬ tehꞈ leh oˇ mi leh ngaˬ geh awˬ chawˇ tawˆ yaw daꞈ aˉ leh kuˬ e ve yoˬ le. Hk'e te leh, piˉ htaw ve maˇ chi hk'aˬ leh oˇ tehꞈ leh, oˇ teˇ haˉ meh ngaˬ zuhꞈ maˇ meh, zuhꞈ maˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Oˇ teˇ haˉ kaꞈ, a pi ku teˇ g'aˇ meh laˬ ve k'oˆ ma, a pi ku teˇ g'aˇ juˇ fiˍ htawꞈ leh oˇ yehˬ miˉ maˇ hpaw hpaw kaꞈ yehˬ miˉ hk'awꞈ loꞈ la ve k'oˆ ma, a pi ku oˇ ve kaꞈ loꞈ la leh, oˇ piˉ htaw aˉ nyi meh cawˇ mi aˉ ve piˉ htaw oˇ ve hk'aw mi ve yoˬ. Piˉ htaw hk'aw mi a leh juˇ fiˍ kaꞈ hk'e te htawꞈ leh mi a ve yoˬ le. Hk'e te leh, ngaˬ nyi ve a pi chi chi ngaˬ mawˬ jaw mawˬ jaw k'ai k'oˆ ma. A pi chi ngaˬ mawˬ jaw mawˬ jaw te laˬ leh tawˇ maˇ g'a ma. Oˇ hk'e te leh, a pi chi ngaˬ k'oˆ laˇ ve le, Yaˇ miˇ-oˬ, k'oˆ laˇ ve, nawˬ liꞈ hkawˇ te ve awˬ pa geh gaˬ chehˇ-aw pehˍ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e te ngaˬ chi hk'e k'oˆ piˇ ve, A pi-oˬ, hk'aˬ hk'e te ngaˬ liꞈ hkawˇ te ve awˬ pa geh gaˬ le. Ngaˬ k'awꞈ hk'aw kaꞈ maˇ daꞈ, liꞈ hkawˇ te ve k'awꞈ hk'aw kaꞈ maˇ daꞈ, k'awꞈ hk'aw kaꞈ te maˇ g'a, k'awꞈ hk'aw kaꞈ hpaˍ taˍ ve te leh liꞈ hkawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ ka maˇ g'a k'oˆ piˇ yoˬ le. A pi k'oˆ ve, Maˇ heˆ ceˇ. Yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ liꞈ hkawˇ te ve awˬ pa geh gaˬ chehˇ ve, awˬ pa na chehˇ-aw mehˍ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e te, A pi-oˬ, k'oˆ piˇ ve, ngaˬ hk'e le ve chaw liꞈ hkawˇ ka ve, awˬ shehˍ ma kaꞈ hk'e te hpiˇ ka leh yaꞈ leh liꞈ hkawˇ te ve awˬ k'awꞈ hk'aw kaꞈ, shu hk'e le kehˇ ka maˇ piˇ ve awˬ k'awꞈ hk'aw kaꞈ maˇ daꞈ ve awˬ, chaw yaˇ kaꞈ maˇ na gaˇ ve awˬ, awˬ pa kaꞈ maˇ na gaˇ hehˉ neˬ maˇ k'oˆ piˇ ma le. Hk'e te a pi k'oˆ ve, Maˇ heˆ-aˬ, yaˇ miˇ-oˬ, k'oˆ laˇ ve, awˬ pa lehˬ miˬguiˬ chaw yaˇ hk'e le maˇ heˆ mehˍ k'oˆ laˇ ve. Awˬ pa lehˬ miˬguiˬ chaw yaˇ hk'e le maˇ heˆ, miˬguiˬ chaw yaˇ lehˬ, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma daꞈ leh kehˇ ka piˇ ve oˇ hk'e ve, oˇ hk'e ve htaꞈ ceh tiˉ na gaˇ ve, oˇ hk'e ve htaꞈ ceh tiˉ nyi gaˇ ve k'oˆ laˇ ve le. Awˬ pa lehˬ oˇ hk'e maˇ heˆ mehˍ, yaˇ miˇ-oˬ, k'oˆ laˇ ve, nyi ma ceh tiˉ nyi ve mehˍ k'oˆ laˇ ve le. Nawˬ ve nyi ma nyi ve k'oˆ laˇ ve le. Oˇ hk'e k'oˆ leh ngaˬ chi k'oˆ piˇ ve, A pi-oˬ, k'oˆ piˇ ve, ngaˬ liꞈ hkawˇ bvuhꞈ leh liꞈ hkawˇ te tuˬ ve htaˇ po kaꞈ, htaˇ po ca te tuˬ kaꞈ k'ai maˇ gaˬ k'oˆ piˇ le. Ngaˬ yaꞈ maˇ hk'aw kaꞈ awˬ ha hk'aw kaꞈ ngaˬ chi hpiˇ ka chehˇ ve law le. Oˇ teˇ haˉ k'o, a piˍ geh tawˇ yaw daꞈ teˇ haˉ k'o ngaˬ hpiˇ ka chehˇ ve law, chi hk'e te yaꞈ k'aw juˇ maˇ gaˬ te chehˇ ve yoˬ law le. Hk'e te ngaˬ k'oˆ piˇ ve, A piˍ-oˬ, ngaˬ liꞈ hkawˇ bawꞈ leh nawˬ htaˇ po kaꞈ ca te shawˉ ehˉ maˇ gaˬ, liꞈ hkawˇ ca te shawˉ ehˉ maˇ gaˬ, ngaˬ hpiˇ ka chehˇ ve awˬ, yaꞈ k'aw juˇ k'ai maˇ gaˬ ve awˬ k'oˆ piˇ ve le. โทรศัพท์ shaˉ g'a kaꞈ maˇ gaˬ, โทรศัพท์ hk'aw kaꞈ neˉ yuˬ maˇ g'a k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Hk'e te a piˍ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le. Yaˇ miˇ-oˬ, k'oˆ laˇ le, nawˬ do te le, do te le awˬ pon nawˬ taˇ dawˇ haꞈ k'oˆ laˇ le. Awˬ pa dawˇ nyi laˇ peuˬ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te leh, a piˍ chi oˇ hk'e k'oˆ aˉ leh tawˆ e ve yoˬ le. Tawˆ e ve juˇ hpiꞈ htawꞈ leh k'awꞈ te leh, yehˬ miˉ hpeuꞈ awˬ yehˬ miˉ maˇ hpaw hpaw kaꞈ yehˬ miˉ awˬ hk'aw tawˆ e ve yoˬ le. Hk'e te tawˆ e leh, oˇ hk'e te leh, ngaˬ chi dawˇ ve yoˬ le. โทรศัพท์ kaꞈ shaˉ yaˇ maˇ gaˬ, a piˍ chi hk'e k'oˆ ve hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ liꞈ hkawˇ te g'a tuˬ naˉ dawˇ ve le. Oˇ hk'e te ve awˬ, โทรศัพท์ shaˉ yaˇ k'awꞈ geh la ve yoˬ le. Nuˇ awˬ hk'aw hk'oˆ te leh yawˇ loꞈ la gaˇ k'o loꞈ la ve yoˬ le. Maˇ loꞈ la gaˇ k'o maˇ loꞈ la le. Shaˉ yaˇ teˇ nyi nyi, teˇ nyi teˇ nyi, teˇ shiˉ kaꞈ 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 maˇ loꞈ la ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Nuˇ chehˇ htaˇ k'o, hk'e te leh โทรศัพท์ loꞈ la, shaˉ yaˇ loꞈ la kaꞈ maˇ hehnˇ ve yoˬ le hk'a dehꞈ. Te oˇ teˇ nyi meh ngaˬ Bluetooth hk'aw k'oˍ nyi ve, a piˍ kuˇ hk'a shuˍ yoˬ law le. To te le Bluetooth hk'aw cawˬ a laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te leh ngaˬ do te le oˇ teˇ g'uiˬ neˉ tawˆ a leh ngaˬ leˇ a leh, ngaˬ oˇ hk'e te leh ka chehˇ ve yoˬ le. Liꞈ hkawˇ oˇ hk'e te ka k'awꞈ bawꞈ leh liꞈ hkawˇ k'awꞈ ka chehˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ chi awˬ liꞈ hkawˇ chi te ve chi awˬ, ngaˬ na nyi k'o, ngaˬ hui ve Laˇ huˍ liꞈ hkawˇ ka ve na sha jaˇ le. Saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma teˇ g'uiˬ liꞈ hkawˇ ka ve maˇ k'oˆ, naˇ lawˆ teˇ g'uiˬ, naˇ lawˆ paˍ naˇ lawˆ ma liꞈ hkawˇ ka ve teˇ g'uiˬ kaꞈ tcuhˉ kuiˬ kaꞈ daꞈ jaˇ k'oˆ ma le. Ngaˬ hui ve Laˇ huˍ ve liꞈ hkawˇ tcuhˉ kuiˬ kaꞈ daꞈ jaˇ. Awˬ hkawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ, na sha jaˇ ve yoˬ. A piˍ k'oˆ hk'e le na sha jaˇ ve yoˬ. Hk'e kaꞈ ngaˬ ve nyi ma chi awˬ, oˇ hk'e ve maˇ na tcuh laˇ k'oˆ ma le. Laˇ huˍ ve liꞈ hkawˇ hk'e caꞈ maˇ na tcuh laˇ k'oˆ ma. Oˇ ngaˬ maˇ mawˬ jaw, ngaˬ maˇ kaˇ jaw, ngaˬ maˇ shiˍ jaw ve oˇ hk'e ve maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve liꞈ hkawˇ hk'e ve ceh tiˉ na gaˇ ve k'oˆ ma le. Oˇ hk'e te na tcuh laˇ ve k'oˆ ma le. Liꞈ hkawˇ ve awˬ, chiˇ chaw ve liꞈ hkawˇ law k'oˆ ma le. Chiˇ chaw ve liꞈ hkawˇ le, chiˇ chaw naˍ hk'aˉ chaw naˍ liꞈ hkawˇ ve oˇ ve ceh tiˉ na gaˇ ve k'oˆ ma le. Hk'e te leh, yawˇ ka tcuh laˇ tuˬ ve teˇ maˬ k'o, liꞈ hkawˇ oˇ teˇ peuˬ hpaw laˇ k'o, ngaˬ na k'o, liꞈ hkawˇ ve, aˬ ma liꞈ hkawˇ tcuhˉ kuiˬ naˍ kaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ ka chehˇ ve naˍ kaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ. Chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ ve ka chehˇ naˍ, haꞈ daꞈ hkawˇ ka chehˇ ve naˍ, G'uiˬsha chiˇ mvuh hkawˇ ka chehˇ ve naˍ kaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ. Ngaˬ na k'o, ngaˬ ve nyi ma hk'aw lo k'o, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh hkawˇ tiˉ ka ve k'oˆ ma le. Ngaˬ ve nyi ma hk'aw oˇ hk'e te ka leh, oˇ hk'e te leh bawꞈ tawˆ ve yoˬ le. Liꞈ hkawˇ oˇ hk'e te bawꞈ tawˆ leh oˇ hk'e te ka chehˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te ka keu a ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ liꞈ hkawˇ bawꞈ ve chi lehˬ, ngaˬ hui ve Laˇ huˍ ve hkeh maˇ g'a bawˬ le. Oˇ shu chaw ve oˇ hk'e ve, to te le awˬ hkawˇ oˇ hk'e te ve naˍ leh, yawˇ dawˇ pawˍ laˇ ve oˇ ve ceh tiˉ ngaˬ bawˬ leh hk'e te ka leh keu laˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve chiˇ mvuh hkawˇ ceh tiˉ ka ve yoˬ le. Ngaˬ liꞈ hkawˇ teˇ poꞈ le le, G'uiˬsha chiˇ mvuh hkawˇ tiˉ bawꞈ leh ka ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ chi maˇ dawˇ maˇ gaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ga laˇ ve lawˬ tehꞈ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ shaˍ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hk'aˉ chaw chiˇ chaw k'oˆ leh ngaˬ maˇ mawˬ jaw le. Ngaˬ maˇ kaˇ jaw. Oˇ chi hiˉ nehˉ htaˇ ngaˬ pa ngaˬ e k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ hkawˇ ceh g'a kaˇ jaw ve yoˬ le. Ngaˬ maˇ mawˬ jaw le. Hk'e kaꞈ, liꞈ hkawˇ chi hk'e ve htaꞈ na leh, ngaˬ maˇ shiˍ shiˍ awˬ hkawˇ maˇ na g'a g'a kaꞈ, chi hk'e te liꞈ hkawˇ hk'e te bawꞈ tcuh laˇ ve htaꞈ dawˇ nyi k'o, G'uiˬsha chi ngaˬ hui yawˇ dawˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ dawˇ ve leh G'uiˬsha dawˇ a ve chi maˇ shuˍ daꞈ lawˬ tehꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ yawˇ ga laˇ ve lawˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ Yeˍsuˆ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ sheˍ ve, maˇ yonˍ sheˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ chi teˇ hkui awˬ yanˇ cawˬ shaˍ le, haꞈ yuˬ tuˬ awˬ yanˇ cawˬ shaˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi-oˬ le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ k'o, ngaˬ hui teˇ nyi k'o, ngaˬ hui k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw maˇ cawˬ mehˍ le. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ chi awˬ a shaꞈ teˇ cuˇ g'a chehˇ tuˬ ve maˇ heˆ lawˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui chehˇ ve chi ve awˬ, heh hk'aw lo haˉ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ lawˬ le. Ngaˬ hui yehˬ hk'aˬ hk'e ceh daꞈ chehˇ hk'aˬ nyiˇ chi htaiˍ te a ve kaꞈ, G'uiˬsha te a ve yehˬ hk'a shuˍ maˇ heˆ lawˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve yehˬ chi awˬ heh hk'aw lo haˉ pui ku hk'a shuˍ te a ve lawˬ le. Ngaˬ hui awˬ yanˇ gaˬ k'o aˉ hk'aw k'oꞈ e ve hk'a shuˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh g'a k'oꞈ e tuˬ lawˬ le. Ngaˬ oˇ teˇ haˉ zuhꞈ maˇ mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui chi awˬ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ yaˇ teˇ g'aˇ le le k'o le, Yeˍsuˆ yaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le k'o, Yeˍsuˆ a yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le k'o, ngaˬ hui suh ve a ciˉ kaꞈ taˇ kawˆ loˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui suh ve a ciˉ kaꞈ taˇ kawˆ loˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui maˇ suh sheˍ htaˇ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh mvuhˇ naw tcuh yaˇ chi awˬ ngaˬ hui awˬ paˇ lo law a ve lawˬ le. Ngaˬ hui chi awˬ suh ve maˇ heˆ lawˬ le. Ngaˬ hui chi awˬ giˬ kuˉ hiꞈ a ve lawˬ le. Ngaˬ hui awˬ to pi tawˆ e ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, suh ve htaꞈ taˇ kawˆ loˬ le. Ngaˬ kaꞈ oˇ htaˇ k'o suh ve kawˆ jaˇ mehˍ le. Suh ve kawˆ ve a maꞈ kawˆ le k'o k'o, shu taˆ k'ai leh oˇ miˬ kuˬ hk'aw duˇ tuˬ laˇ ve kawˆ jaˇ ve yoˬ le. Chi hk'e ve awˬ maˇ heˆ lawˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le. Ngaˬ hui suh leh miˬ kuˬ hk'aw duˇ tuˬ laˇ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la laˇ k'o, ngaˬ hui ve awˬ to pi chi awˬ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ to pi chi k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ lawˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ yawˇ suh taˉ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ yawˇ hk'a shuˍ shuˍ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ lawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve, maˇ shiˍ sheˍ ve, maˇ haꞈ yuˬ sheˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, teˇ nyi k'o lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, behˬ heh ma hkawˇ ceh g'a k'aˇ tuˬ yoˬ le. Yawˇ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh maˇ g'a k'ai tehꞈ, ngaˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ chi hk'e te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ loˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ hpfuhˇ k'awꞈ laˇ loˬ. Ngaˬ hui venˇbaˆ hk'aˬ hk'e te chaꞈ chiˇ chehˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ maˇ nyi le. Yawˇ geh k'awꞈ hpfuhˇ k'awꞈ la k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ ngaˬ chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.